Buat encang-encingnya Babe, jangan lupa nonton channel Sahabat Camjero. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share. Oke, ditunggu jam tayangnya. Langkahku semakin lelah menjalani hidupku, mondar-mandir di keramaian kota. Aduh, ngamen sepi amat ya. Belum dapat seleter-seleter aja nih. Panas kepanasan, ya hujan ya lepek. Bagaimana lagi nih ya? Nyari ke sono kesini nggak ada. Apa gua ntar ngamen di mall aja kali nih? Kali aja kali ya. Oh, di mall rame tuh. Paling gue digubet sama satpam. Aduh. Ntar aja lah, gue ngasuh dulu. Mendingan nyanyi-nyanyi dulu lah, nyantai. Aduh, mana ya? Hidup ngelalat amat ya gue ya. Anak gue makan lagi. Aduh, puyeng kepala gue. Nangis dulu tuh bocah. Aduh. Aduh, mana? Wah, petong tuh. Ah, coba aku minta sama dia. Kali aja ada. Hei, Tong. Deh, Adun. Mau ngapain, Tong? Gua ngaso nih. Tong. Oh, puyeng, Tong. Apa lagi lo? Susah lagi dah. Itulah, ya. Begini, Tong. Jerami nangka. Lu ngapa susah mulu lu, hidup lu saban hari nih. Kalau mah rajin kayak gua, apa baik kerjain. Tong, ngapa? Ada kalau lu duit mah. Buat apaan? Anak gua, Tong, nangis mulu. Anak lu ngapa ditangisin mulu? Gua nangisin, nang belum makan, Tong. Kenapa belum makan? Anak lu empanin dulu, jangan mau bikinnya doang lu. Tong. Empanin anak mah. Gua suka begini, kagak gua. Ya orang mau nyari-nyari, Dun. Lu jadi tukang sampah juga nggak apa-apa, Dun. Gatel, Tong, gatel. Ah, biasa main di selokan lu. Lu ngapain lu? Ya kalau Tong lu ada kali. Ya, gua aja, Dun, ngamen lagi susah begini, belum dapet seliter-seliter acan. Udah gini aja dah. Kemarin ayam gua ngerem, bertelur 5. Terus? Yang netes 3, lu tinggal 2. Lu ceplok dah buat anak lu, campur kecap. Itu busuk nggak? Kagak, itu makan telur ayam kampung, bagus. Oh, lu banyak vitaminnya kagak. Udah mendingan lu ambil lu di kandang ayam gua no, di belakang no. Itu yang baik biasa. Iya, yang biasa. Udah itu yang ada 2 udah lu comot. Udah dah. Udah lu ceplok. Lu ada minyak kan? Ada di rumah. Kalau nggak ada mau kebanget dah lu masak di batu. Iya. Oh. Ya udah sono. Ya, makasih Tong ya. Iya, udah. Tuh. Duh, Madun. Saban hari susah mulu. Lu gak kerja? Kakak masih libur. Oh, libur. Lu tau gak jadi si Ono Koko? Apa? Gua lewat Manyun deh, Manyun. Emang apa? Ya gua tahu itu apaan tuh bocah. Manyun dia orang di bawah itu cuma 1.500.000. Gua tuh gua bocah ya. Gua itu 1.500.000 kayak orang bayar DP motor. Bingung itu orang. Bener lu percaya sama gua. Percaya. Iya. Yeah. Lu tau si ini kagak beli si Madun? Tahu. Gua ketemu kemarin di pasar malam. Lagi beli baju senggetan. Makanya gua aneh dong bosnya. Bener-bener keluarga Sinti kali ya. Kalau gua mah gatel pakai baju begitu. Sekarang mah udahlah. Ya kan kita beli baju di distro yang keren. Jadi ngikutin keluarga si Madun, keluarga Sinti gitu lah. Kok tuh banyak amat ini. Apa sih mau? Tuh lihat apa kecoa mulu. Udah ada Godzilla. Ini kali ya? Datang nggak? Ayamnya. Wah, belum nih. Tong, tadi mah ayamnya aja bagi gua. Cuma telurnya doang. Wah, iya nih telurnya nih. Ini kali ya? Ya, jaga. Nah. Saya ini kudu. Bener-bener main apaan sih lu? Lu tuh banyak banget berbaris begini kayak orang mau besan. Banyak bener. Ini layangan mulu kali ya? Kagak lah. Gitu. Jeli-jeli banget ini. Ada kali 100 udah gue dapet ini. Nyari udara segar dulu ah. Rame banget danau. Loh, lu Di, ngapain lu? Buset, orang belangsak ini baru keluar. Suwe lu ngapain lu yang belangsak itu pada main biakan baik, nggak ada kerjaan lu. Lu tau lu pada nenek-nenek berdua sama dia ini. Buset. Rambut pada korengan begini, kebanyakan main layangan apa-apa ini bocah. Korengan. Dan itu kecoa mulu. Terus ada kecoa. Gua kaget sampai kaget sih gua. Emang lubang kamar mandi? Apa? Bisa bae lu. Ih, bener-bener tinggal di mana sih lu? Siapa sih itu emang? Si Pandi kan? Buset, kemarin dia gondokan, sekarang dia kutuan. Parah amat. Lu pakai serit apa? Ya, nenek-nenek kali si Pandi. Ini biar rontok semua. Lu dari mana sore-sore baru keluar kayak tukang spoten lu? Gua habis pulang ngamen. Terus? Ya gua nyari udara segar. Gua kira dari mana lu, gua cariin kagak ada sore baru keluar. Ya lu yang nyelip bae di mari. Nih, biasa kita biak nih ngebiakin. Udah ngebiak di pun sengon begini. Kagak mau ketiban orang cetok. Gua coba. Udah tuh palanya pakai endrin bae. Makanya. Lamasin. Wah, justru itu abis lebaran dia nggak kelihatan batang hidungnya. Gue mau minta THR. Paling bisa banget, kagak mau dimakan gue lebarannya. Iya. Oh, itu oleh di. Tau nggak? Emang lu nggak dibagi? Dibagi udah. Ah, lu emang CS kentalnya. Udah kadang-kadang sih dia mau ngajar guru privat. Jadi guru. Katanya sih bahasa apa ya? Oh, bapaknya Nobita. Bukan orang bahasa apa sih, bahasa curut. Udah. Lu tuh sore-sore lu. Udah lagi dari duit yang gua ada beresnya lah. Jangan sih lu. Alhamdulillah dapat aja rezeki. Aduh, emang mana-mana rezeki mah. Pulang udah siang banget. Wah, Jun. Lu kok Di mana lu? Lah, lu di mana itu? Gua habis lihat privat. Apaan tuh privat? Ya, lu nggak tahu orang kampung. Lah iya sih gua orang kampung. Ya taunya beras dong, beras lo taunya lu. Ya iyalah. Apa itu? Ini hadiah. Apa itu burung? Hadiah. Hadiah apaan? Dari petong. Allah. Astaga dulu dari mana itu? Minta si petong tadi gua. Buat apaan? Buat makan bocah. Lu dapat dari mana itu? Petong tadi gua. Dapat dari kandang apa dari mana? Dari kandang. Lu kena merki lu ntar lu, gatel. Oh, merki. Pudringnya kali gua. Percaya gua. Percaya lu. Parah lu ntar lu, pada gatel lu. Itu asli sih. Iya, emang telur asli telur bohongan. Iya, itulah. Ah, gua nggak percaya lah. Gua percaya itu buat parah banget lu dibilanginnya enggak, mesti lu buat empan siapa? Buat anak gua. Astagfirullahaladzim, udah zaman dulu, zaman kuda gigit besi, zaman jebot. Susah lu hidup lu, gua bingung. Yalah, ah gua pulang dulu. Lu bilang kita kena merki lu. Ah, nggak percaya gua. Ah. Oh, merki ntar lu, gatel pada gatel badan lu. Ah. Nah, enak kan di sini mah adem. Iya. Di sini banyak yang usil, mulutnya kayak nenek-nenek. Udah di sini bae ah. Ini gua biakin lagi, koreng mulu pala lu ah. Kena muka gua. Tuh. Gede banget kebo apa kutu ini? Oh, lu sedarahnya banyak banget, lu habis donor. Tuh, lah. Gede-gede banget kutu lu. Madu dibilangin susah pernah gatel. Tapi gua bocah kena merki itu bocah. Bekas kurungan ayam dibuat bawa telur. Ah, bodo amat gue ini lah. Hoi, siapa lo di pohonan? Ngapain berdua lo? Ih, biasa gue ngintip bocah ini. Banyak banget. Ngapain dia? Dia. Monyet lu. Sini lu. Ngapain lu di situ lu? Tadi gue cari kemana baik. Ya, gue mau privat ngajar biasa. Privat lu, privat apa? Biola lu. Emang lu masih suka? Enggak, masih suka gua. Bisa jajan. Lu ngapain di sini? Nih, gue lagi ngebiak tuh, lihat tuh. Koreng kan palanya dari tadi. Ih. Kepala korengan begitu. Kan. Dan tadi orang usil banget ya. Ada. Bukan lu buset kayak monyet berdua lu, kayak nenek-nenek lu. Ya padahal lu baju rapi banget pakai topi, lu kayak digolep lu. Oh, cakep model gua ya kan. Gua aja udah pulang privat, saya Jepara bulan 2000. Privat apa lu ngerias no? Emang gua penganten. Kenapa yang begitu? Biasa nih, gua mah gitu kan gua serit gak serit. Ngapain lu ngapain? Ih, kutu masih banyak banget. Ih, 2021 masih ada kutuan aja. Paling koreng kayaknya tuh. Lu mau serit enggak? Enggak, emang gua monyet nenek-nenek. Terus lu kayak sepetong lu sama aja lu. Kagak lu. Kalau sore-sore ngebiak lu kayak monyet berdua lu. Lagi sih ada bayi di bawah nih. Usahain gua baik. Lu botakin tuh, terus palanya kasih minyak tanah bakar. Begal kali ya. Gua begitu ah. Oh gila gua ngomong. Iya Pak. Mana lu? Dari mana lu sore-sore? Ini gua tadi kerjaan petong. Apa nih? Telur ayam. Ih, itu dari kandang ayam. Iya. Astagfirullahaladzim. Apa sih lu kayak setan? Kena mereki lu, kena mereki. Oke. Tadi kok begitu ngomong. Percaya. Kalau gua ngomong lu percaya boleh sih, kok lu dia percaya mau so cantik tuh orang. Ih. Ya, apa sih? Dulu gua pernah ngomong gua suruh ngambil beginian, badan gua pada gatel. Akhirnya gua langsung pergi ke Korea, gua operasi muka. Gua nggak percaya itu dulu. Terserah lu kagak percaya. Ih, gua takut banget favorit, pada gatel badan lu. Nah, buat lu nih. Suruh tenang, Rek. Yuk, lah. Oh, seneng lah gua, buat anak gua. Lumayan lah. Lah. Udah. Aduh. Dik, lu ngapain, Dik? Iya. Aduh, Dik, tolong, Dik. Ngapain lu? Punya kunyit gak lu, kunyit? Kunyit, lu tuh goreng nasi. Udah gatel gua. Gatel? Tadi, pas keluar gua. Lu telur. Iya, tadi. Lu kena mereki? Ya gak tahu kenapa ini. Aduh. Syukurin. Aduh, Dik. Makanya gua bilang apa lo? Susah sih lo. Dia kenapa tuh, Dik? Tolong apa? Yang tawa mulu sih, lu mah. Ah, lu mah. Makanya udah susah lu pakai penyakitan lagi. Terus lu minta besi petong ya, besi kokos sono. Iya, petong kali ya. Iya. Aduh. Lu tahu mudi. Tolongin. Lu jadi gudik begitu lu. Udah sono kemis. Aduh. Tuh kan gak bilang gua, ya kan? Maaf, bagi-bagi. Siapa itu orang? Lah. Dempet itu. Wah, mojok nih kayaknya nih. Orang maghrib-maghrib sih kagak tahu waktu ya. Buat negor nih sama gua. Buset deh lu lagi kata gua sama siapa orang pacaran kali. Ngempet bae lu. Lu ngapain masih ngebiakin bae? Ini orang usil banget deh, orang lagi ngebiak ribet banget hidupnya. Hei, ciki rencengan. Lu jangan bener-bener lu. Tipes lu. Lu ngapa emang kutunya belum habis-habis? Emang lu lagi usil banget dia. Iya. Ini kutunya banyak banget sampai bertelur sampai ya, gitu. Iya, lu ingat waktu ini orang-orang pada sholat maghrib lu ngebiakin bae. Lu tahu nggak gua kalau ngebiakin nggak sampai habis nih orang gua cakar. Set, emang tembok. Lalu udah kalau emang kagak habis-habis udah bawa ke laundry dah. Ke laundry. Ya kiloin. Emang dia aduk kotor lu, bener-bener lu. Iya, lu lagi nih kutu mah kalau emang mau cepet hilang. Tuh, sundut sama buat nyamuk jidatnya. Lu anak tiri kali lu. Lu udah sono ribet banget dari tadi lu. Lu denger ya, lu udah banyak omong temen lu no urusin pada gatel gara-gara lu bagi telur tebuhuk yang banyak reminya no. Siapa? Si Madun. Emang apa dia? Pada gatel, urusin no, tangannya pada merah, segala minta kunyit. Emang mau goreng nasi tuh bocah ke gua. Lah gatel-gatel apa itu bisa gatel-gatel? Oh, tadi kan dia bawa telur dari elu, katanya lu yang ngasih. Lu ngapain dia pada gatel begitu badannya keluar gara-gara lu? Urusin dah. Si Madun pernah mereki. Iya nggak? Iya kan? Belokan wayang gini masih ada mereki. Ada, lu ini banyak gatel. Nah. Ah, gua mah nggak percaya. Madun mah bukan kena mereki tuh. Kenapa? Makan telur kulitnya diganyem kali. Bisa banget. Masa wayang gini ada mereki? Jadi lu pergi deh tuh liat temen lu loh. Terus mana bocahnya? No, pergi ke sono. Lu kerja sono jatuh usil banget orang yang ngebiak ya. Ayo kita pindah aja Pak, jangan sini yuk. Yeee. Kabur ah. Si Madun kena mereki. Wah, bahaya. Lah, ini dia. Lu tong. Tong. Udah gatel lu, Tong. Kenapa dulu? Tadi gua ngambil ngadang-ngadang lu. Ah, yang bener lu. Ah, gua ngapain bohong, Tong? Wah, tong di situ ngambilnya. Lu bukan ngambil telur kali. Lu ngambil apa gua? Nyicipin telotok kali lu. Ah, lu mah bisa aja, Tong. Ah, lah, itu jangan gitu lah. Iya itu. Jangan-jangan bener nih apa kata si Adi lu kena mereki. Ah, tapi gua nggak tahu dah apa. Gua lu boya gini masih kena mereki bae lu. Kayak gua nggak di situ, kata lu. Aduh, gua bakarin tiker ya. Ngapain gua apaan? Ya lu gobong. Ah, mati gua tong. Lu ah ngaco tong. Ya setahu gua itu. Eh jangan asal gini dah. Oh, ini tong, kunyit tong. Ah, Kunyit. Kunyit, lu mau singsat emang. Aduh, gua bingung Dun. Tong gimana nih? Tolong dong. Lu telanjang, lu mau telanjang. Enggak. Guling-gulingan. Enggak lah. Ah, ntar gatelnya pada hilang. Mereka badan gua. Ya terus mau diobatin pakai apa? Pakai tong, cari tong. Apaan ya? Gua godokin itu ya? Daun katuk. Katuk mau musuhin gua. Aduh, gua bingung aduh. Gua juga ikut gatel ini, merinding badan gua. Mana dong? Ya lu mau bagaimana? Gua tawarin obat apa-apa kagak mau. Mau lah kan gua. Udah, kalau lu nggak mau apa-apa gua angkat tangan dah. Ya lu semantong lu. Gua udah tahu dah gua nyerah lah. Lu mabok. Aduh. Aduh. Pak. Mana tolong mana? Tolong. Iya seblok. Seblok tabur bakso. Mau sih. Mau bikin 2, 3. Dari Madun. Ya, biasa nih apa sih? Biasa nih, telur. Apaan itu? Telur, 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 Action. Aduh, Eh, lu Pandang lu. Ayo. lama lu, jangan. Udah, coba dulu guling-gulingan dulu di pasir. Iya. Iya. Ya, coba nih juga. Pak Dokter Toyo, mau. Eh, udah belum? Udah, udah tahu. Pak. Kurang. Dulu. Ayo, udah. Dulu. Udah, ayo. Pak, tolong Pak.